kha vbe okun, a kha vbe okun gha khian vbe a ye. Evba gua ye ọmwa ta o, a khian vbe a gha sa ye. Evba gua itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na gua ye ọmwa zẹ o, a khian vbe a gha sa ye. Evba kha vbe okun, vba kha vbe okun gha khian vbe a ye. Evba gua ye ọmwa ta o, a khian vbe a gha sa ye. Evba gua itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na gua ye ọmwa zẹ o, a khian vbe a gha sa ye. Eya robosa ghọrọ bẹ yo. Ọrọbun na mu rre. Eya robosa ghọrọ bẹ yo. Emwi mẹ, emwi ne a mu ọmọ vbe ẹvbo ima na. Mẹ ọmọmọ, ọmwa i do họn miẹn wẹ iran mu ẹkpo ebo rhu ma o. Wẹ wẹ inu a ta, ye egbe gun ẹgbẹgbẹ. I na khuẹn emwi nẹ. Ọtẹn mwẹ Asuabakoko, ẹ u wẹ kha, ẹ u wẹ oni guguan. Iya. Irẹn oni guguan. De nu ọnu tama unu a ta. Irẹn tie. De nu. Irẹn aguẹguan, de wa na ire mudia. Wa nu na mudia ma ya, unu a ta mọ vbe lele kẹ, eke na ke dedia. Wẹ, ima ya kpa vbe guan. Irẹn tie khian guguan. Ẹhẹn. Ọ ma, wẹ, ọmwa guan. Ude, ọ na ghi ru wan ma ghi guan. U ma ghi yọ ne irẹn tutu oghe. U yọ ne irẹn ghe tutu. De! Imẹ dọe. De! Ọ ma, de dọe. Nu, ọ ta na mu lẹ. Ma miẹn mwẹ ne I vbe na ta ẹban. Ẹgba. Ẹgba. Ẹ vbe imẹ rre agbọn. Ẹgba. Ẹo, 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 ẹo. Dọghe ne uwa i ta vbọ na, vbe na khuẹn emwi na. Wa tie, wa tie emwi na. Ẹ i yan sọ egbe ghe, ẹkete, Ye gha gọe. Ye gha gọe. Mẹ wa ka te ẹmwẹ na nẹ vbe guan. Mẹ khian sẹtin gu wẹ gui rhunmwuda ekene kpaka tan sẹ ọna zaro. Ya ye wọn na. I khian rhunmwuda emwi ne u rẹn, eke ne u rẹn, ne ọvbokhan rẹn wẹ bu ẹre ọmọ ẹvbo na va. Vbene u rẹn emwi sẹ ni khin. Wẹ vbo? Wẹ vbo? Wẹ. Kpakẹ ghe ọ rhovbiẹ mwẹ. Ẹ dan vbe yọ, eh. Asuabakoko. Ghe mwẹ. Ọ sa vbe suẹn wẹ rre uwu mẹ o. Mẹ rre. Ya ye wọn wẹ, I hẹn emwi ne u rẹn. Emwi ẹ, ya ẹ. I hẹn emwi ne u rẹn. Igbe ni khama wẹ. Ẹgua, wa tota ye eke ne ọ ma khẹ ku ẹgua. Te uwa de, uwa werriẹ. Yan sọ egbe. Ẹbọ họn. Bọ miẹn na. Ẹbọ họn, ọ wẹ ne ọmọ vbiẹ ra, ọ vbe iyuẹ. Ghe. Wa yọ ni kha. Ekpo ne u kun na, u ku ẹre ye otọ kẹkan. Mẹ tobọ imẹ, I ghe kpe mẹ vbe khin vbe egbe uwẹ, I vbe sẹ ne ọ yan egbo. I ghe egbo khin. Kako, kako ne u nẹ mwẹ na gha rrie. Ye yi ma mẹ ti gbe ya yọ lele uwẹ. Mẹ, wẹ. Ai tile. Ẹ vbe na ta ẹsẹ na. Wẹ, evba gha gua dandandan. Nọ sọ egbe. Ukpẹko ni mọ sọ egbe. Wọ sọ egbe. Wa gbinna. Ọ ma ho, wọ sọ egbe. Agbọn ba wẹ. Unu gha ta, ẹmwẹ ne agbọn ma wẹ gbe. Ya hian. Wẹ emwi ne ọ khin, ọ wu wẹ, ẹ ghi a ta rhunmwuda, ne ọ rhie evbare nuẹn, ne ọ rhie iyuẹ nuẹn ẹdẹnẹrẹ na, ẹ u deba. Sokpan vbene ọ rhirhi a ye, ẹmwẹ ruẹn, ẹmwẹ emwi ne ọ gia ya o. I khian khuẹn niẹn. Ẹwẹ inu gha ta, I tama nẹ o. I tama nẹ, wa ghẹ mianmian, I rre agbọn o, I rrọọ o. Sokpan, a wẹ mẹ khian sọe oko na. Mẹ. Tota ukpẹko ni. A i gha ghẹ. Emwi ne ọ khẹke ovbi okhan, ọvbokhan rrie. Wẹ, wẹ, wẹ. Deghẹ ukpẹko ni. Ọmọ a khian rhie emwi vberriọ, ọ wẹ gbobọ. Wẹ. Ọmọ hẹ wẹ. Ọ rhie emwi vberriọ, ọ wẹ gbobọ. Wẹ gbobọ, vbe ọ na rua. Ukhu erha mwẹ nọ. Mọ sọ egbe. Lele, lele. Vbene na mẹ otu wu a lele ya wu ni lele. Ikẹn ne ọ bọbọ egbe ọtin fia o. Wẹ. Ikẹn ne ọ bọbọ egbe ọ lele orinmwi ladian. Wẹ. Lele. Wa mi. Ẹguẹ suan. Ẹguẹ suan. Isẹ ẹsẹ mwẹ. Gbe. Ighe wẹ. Ọ ho, ọ ma ho. Ẹbọ. Wẹ ọ tota vba. Emwi ne ọ wẹ irẹn ni ne ọ ya rhie ovbi eka kẹkẹ ovbi obo ke otagbọ rre, ne ọ do kha wẹ, ọtẹn mwẹ ọ ghi biẹ. Ya khian. Ọghọ mwẹ ni ya dẹdẹ, ni ma winna egbe ua. Evba guẹ itẹ ne ọ ghe ọmwa vbe gha sa ye. Iyo na guẹ ye ọmwa zẹ o, a khian vbe gha sa ye. Evba kha vbe okun, evba kha vbe okun gha khian vba ye. Evba. Dọmọ. I, Ẹdẹyi. Dọmọ baba. Koyọ o. Dọmọ. Koyọ tuta. Dọmọ baba. Yọ o. Dọmọ. Vbọ ye? Yes, sir, baba. A rhe mẹ mu ogie na tie, u ma vbe gie amẹ na khakha ne ọ ke a dee. Ẹ o, wẹ ma tie mwẹ dẹ. Vbene uwa ya gie ọmwa do tie mwẹ, erriọ wa ya rhulẹ wa lele a dee. Ẹ o, ẹ rhie, ọ wa gie amẹ na khakha nẹ ma. A rẹn dọ vbe, ẹ? A rhe miẹn ne ọ tie ọmwa wan sẹ ọmwa. Sokpan egbe erha mwẹ na, emwi nọkhua nọ. Wa ye egbe gba mẹ nẹ ban, ugbẹn so ọna si emwi ra o. A? Kọ. Dọmọ. Yọ o. Dọmọ baba. Deghẹ u ma rẹn, u wu ọvbokhan. Mẹ tobọ imẹ rẹn wẹ, wẹ ma rẹn vberriọ, sokpan I tama wẹ na, u wu ọvbokhan ma rẹn. Emwi eso ne ọ sunu, mẹ ne ẹbọ họn, I mu egbe ne iran ya mudia nuẹn. U gha ghe egbe ruẹ vbe ẹyẹn, ya ye uwẹ mwẹ ne ta, u gha ghe egbe ruẹ vbe ẹyẹn. Vbe ọ ya mwẹ kha vberriọ, ọnii nọ wẹẹ, iye ẹyẹn ọre ugbo, ovbi ẹre gha to vbe owa. Wẹ emwi ne I ya kha. Ya gie uwẹ a rrie odaro na, I ya rrie iyeke, I mudia ye iyeke. Ẹ ya kha rhunmwuda iye ẹyẹn rre ugbo, ovbi ẹre to vbe owa. Mẹ, ọ khian mudia vbe owa. Emwi ne ọ sẹ wẹ egbe, I sẹtin rhan ruẹ eva rua, ne I gie la rẹn vbọ. Ẹghẹ sẹ nẹ, ọ ko vẹ ne agbọn ya rẹn nẹ nian. Rhunmwuda vbe uwẹ, u gha tọn ne ẹmwata ye otọ, ẹghẹ gha sẹ, ọ i rhie ukhu ladian. Ẹghẹ ọre gha sẹ tọ ladian, vbe vbene a tae. Ghẹ fian afianma. Epa, wa tọ kpẹre. Sokpan, ọ kha nẹ, Asọaba ghwoghwo. Ọ vbe vbene ọ ya ru mwẹ, ọ wa miẹn mwẹ, ọ wa ru mwẹ kpakpakpala. Ọ wa mu mwẹ. Ẹ gie afianma fian. Amwẹ ne emwa kọn, ọ ka ru isi ogu, ẹmwẹ rhọkpa ne ọ gbe. Ya. Amwẹ ne emwa kọn ka ru isi ogu dẹdẹdẹ. U ma họn ẹkita ne emwa kọn ghẹ, a tie. Gia sọ nia, ẹ fian afianma, mẹ ọ mudia mwẹ. Mẹ ọ ẹbọ họn. Mẹ, ogidi yan khian, mẹ. Ya gbe nọ rhie ẹko, ya gbe nọ kẹko dee. Ẹmwẹ na, ọ gha lọghe ikhuọkhuọ, ọ gha lọghe ẹbete, u yẹn sẹ egbe, u yẹn ẹghẹ ne ọ tiọn ne ọ ya ru miẹn. Ẹ fian afianma. Ọmwa ne imẹ mudia na, ẹ dee. Ghẹ kpokpo egbe, owa ọkpọkpa a zẹ vbe ukẹdẹ. Ọ mwẹ eke ne a sua wẹ sẹ, wẹ tobọ uwẹ do bẹghe, u do bẹghe awanwan ne ọ rrọọ wẹ, ẹ i ebiebi ma ye na. Ẹhẹn, ẹmwẹ ne erha mwẹ na ta, ẹmwata ẹre gele nọ. Ẹmwẹ ọkpa tama mẹ wan, ọ gha sẹ ẹko ẹre ọ khian ovbi. Ma, ẹ gie afianma fian. Ẹ te gheghe rhie igie udu nuẹn, I wa rhie igie udu na nuẹn kevbe wẹ I ra mudia. Sugie sugie, aro mwẹ kakabọ sẹ emwi ne ọ bun. A ke miẹn wẹ ediọn ọmwa ọkpa gha rrie ọrọnmwẹ. Ẹ kpokpo egbe. Ẹ kpokpo egbe. Ena aro mwẹ sẹ I khian ta rhunmwuda ọ mwẹ ẹmwata I khin. A gbe ọmwa ẹmwata. Wa gbe ọmwa ẹmwata, Osa gha gbinna nẹ. Wẹ mwẹ ne I ta na, ovbi mwẹ gie afianma fian. Wẹ? Iran ba. Ya ye uhin ibiẹ ni zẹ. Kevbe ibude ni rhie tẹ. Ẹ fian miẹn o. Gha khian. Wẹ sẹ aba. Afianma rrọọ. Wẹ sẹ. Afianma rrọọ. Erhunmwu gha mudia ne iyokhuo otọ bọn pia. A vbe miẹn egbe vberriọ. Dẹdẹ ne ọ ke kue ne ọ na kpe bẹbẹ ku. Wẹ, irẹn, Asọaba khokho, Asọaba khokho ne u họn vbe. Iye. Emwi ne I wa khian vbe uwu ẹvbo na, egbe ya wa wọ mwẹ. Emwa eso ta khian wẹ, mẹ ọ khian do a re ne ogie ọghe ẹvbo na, mẹ ọ khian yan ukpẹko ọghe ogie. Eso vbe ta khian wẹ, I gha wa yan ukpẹko ni, wẹ emwi ne iran ru mwẹ, a yan mwẹ viẹ vbe oha. Ọ ma mu mwẹ ye. Ọnii ovbi mẹ. Wa mu wẹ ba vbe mwẹ. Wa gu mu wẹ ba. Ẹ fian afianma vbe mwẹ. Ọmọ ne I ya yo. Emwi rhọkpa i sunu, iran ni ta khian ni vbe uwu eni, ẹzẹ iran vbe mwẹ. Ye, ọ ma mu mwẹ. Uvbi khin, uvbi tẹghẹtẹghẹ, ẹ i khin vbe I biẹ wẹ vbe mwẹ. Ẹ rhie emwi rhọkpa ye ekhọe ne ivbi ẹvbo na ta. Ye, ọ mwẹ emwi ne u ma ru ne u khama mwẹ ra? Ra ọ mwẹ emwi ne u ru ne u tama mwẹ? Emwi rhọkpa i rre ọmwa ekhọe vbe mwẹ. Ọnii wẹ i vbe mu ivbi ẹvbo na wẹ ogie, enọkpa na wẹ ne u dan ruẹn. Rhunmwuda nene emwi kpamodi, u ma khama mwẹ ẹdẹ ke ne I ya wan sẹ vbene na wẹ ovbi enogie i khin. Awa. Ọmọ, ẹ fiafianma. Ẹ i ru emwi rhọkpa ne ivbi ẹvbo rhirhi a ta. Ẹ i ru ẹe. Anyway, I vbe ru, ọ wẹ ma na ke uwu ladian sẹ. I lẹ evbare wẹ, I mu yọ vbe ukpo owa ne uwẹ. U lẹ evbare, ọgẹdẹ vbe uwu. Wẹ si, wẹ si. Ya, ẹ fiafianma, ma ni ju ẹre ma. Ọ ma yi. Come. Ivbi ẹvbo, kene iran, kene ma iran ma rẹn, iran te ya khian. Ẹ i vbe te ne I khian na. Ne iran rhie ẹwaẹn ye uwu iran, ne emwi na gue, ne ẹ do we. Ẹi mwẹ do su mwẹ o. Ọbokhian. Wẹ sẹ. Uwẹ na ma ga odi eku wa vbe dia na, wa vbe ma mẹ rhunmwuda odi ba ẹvbo dọ. Ovẹn ne ọ de vbe odọ, te ọ va ọghọ ẹn. Ẹ i wẹ imẹ ya mu aga na die ọfu vbe edian. Ovẹn ne ọ de vbe kene I te na rhie ẹre vba, ọ va ọghọ ẹn. I na wẹ ne I te vbe zin egbe kherhe, ọ ghi ya gie mwẹ rae. Wẹ wẹ ya wa yọn. Ẹbọ ma sẹ ne ọ si ovẹn ne ọ yan vbe ẹvbo na na. Ne uwẹ rẹn, eni ya ye mẹ sẹ odọ uwẹ vbe edian. Ne uwa na ma. Ẹo, ọ gie uwẹ wẹ ẹbọ họn, ọ rre ototọ emwi hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Iya, ne ọ kọn ne ọgiọgiọ ma ghi ka mu egbe. Vbe I kan ẹbọ họn kan ẹguae? Nọ mwẹ o. Vbe I kan kan ekete? Nọ mwẹ. Ẹ ma ne do ya ẹgbẹe itan wẹ, ọba ma biẹ mwẹ Oshodi erha mwẹ, ọ ma khẹke ne I ya oyugha ne ọ rre Uselu. Ẹbọ ghi ghe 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 wẹ, ukpẹko ne ima gie yẹn gu mwẹ sinmwi. Ọ na kpa gha rrie otọ ẹka, otọ obu, ọ na ya kpe ọvbokhan kparre. Ne ọ do kha wẹ ovbi ogie ne ọ ya vba enikaro ghẹ re nọ. Ghẹ ma hia fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹvbo na, de ne ọ mọmọ vbọ. Vbene ima rhie na rẹn wẹ, Esọn ke ya vba enikaro, ọ ma hanmwa ghe dẹ, a ma vbe otọ biẹrre ma obọ. A ma wu ugbẹn eso emianmwẹ ọzẹ na na mu iran rrie isi ẹvbo. Ọzẹ ne ẹbọ họn na nọ, ne ọ kpọ na rre. Ọ nọ la ototọ ẹre. Ọ ya kporriọ vbe rre. Ototọ ẹre ne ọ khian gbe irẹn. Rhunmwuda egbe ne irẹn mu egbe ne ọ ye okpia mwẹ ya ru ẹfi, okpia mwẹ ne ọ khua khian vbe egbe vbọ. Rẹn gha kpe ọmọ na la ekete nẹ, irẹn i do a la ototọ sọlọ ẹgẹgẹ uwu egbe. Ọ do a re vbọ? Rẹn ọ khian ghi gha rrie evbare ne ọ rrọọ. Ghẹ, akhakha, ọ gha ghi kpe ọmọ na rre ne a na ka wẹ ye ukpẹko nẹ, irẹn i do a re vbọ. Ọ do gha re vbọ. Emwi ne ẹbọ ma rẹn na wẹ, ne ọ ye imẹ fue ekhọe rre. I na ilọkẹtin na rre ọna nian wẹ ne I hẹ wẹ nẹ, ọre wẹ ọ ma he wa si agbada vbe unu wẹ iran ka wẹ ye ukpẹko. Ọ ghẹ miẹn emwi ne ẹkpẹn ẹre kẹre. Ẹmwẹ a na khama wẹ evbare ne ọ ma gu ẹyẹn ko yi, ẹyẹn bi. Ọ rẹn emwi ne ọ sunu. Wẹ, emwi ẹre dekun ẹn nẹ. Agbọn khian gbe, ne imẹ khama uwẹ na. Iru ne iran hia fẹfẹfẹ ne ọ rhie ogbagba yọ, iyeke hia fẹfẹfẹ. Kha wẹ erriọ khian dee. Ẹbọ họn. Ọ rhie ẹgbẹlẹ sẹ, uyunmwu bi okhuo nọ. Mẹ, ọtẹn mwẹ, asẹ ne iran ya ru, I i tulẹ. I i tulẹ. Na do lọ ẹko ye obọ vbe ọ sẹ ghe. Ne I miẹn na miẹn emwi ne iran sobọ mu vbe igbinna na gha ghi suẹn nẹ. Ghẹ, ya sọ ni ya, a gha wẹ ọba fi ọghe ọba, a gha wẹ ọghe egbe ọmwa. Emwi ne a le ma wẹ ne a rhie, ne a rhie tọn. Ma ne do ya ẹkpitan wẹ, ọ mwẹ eke na khẹ mu ugbo sẹ, a ke rhie iyan tọn. Gie iran sẹ ukpọkpọkpa rre vbe ọgọ. Na da. Sayọn a. Ija. I da vbe rhie kherhe ke kpa die. Avbe sẹ ọghe ẹguae gie emwa ra, ne iran na ye ne ọ bẹghe mwẹ, ye bẹghe mwẹ rre na nọ. Deghẹ u bẹghe mwẹ na nian, ẹ i tie a tota ye ukpẹko ni nẹ, ẹ i tie a gha tie ruẹ zẹ vbe ọmọ mẹ ne u khin vbe ẹguae na. Ne u do a da, ne u a re vbe ẹguae, ne u a da vbe ẹguae. Wẹ na rhie kherhe rre. Ẹhẹn. Ye ko vbe ya mu unu. Ebu guan. Emwi ne a le ma wẹ ne a rhie, ne a rhie tọn. Mẹ. Inu a gha ta. Emwi, ọtẹn mwẹ. Ghẹ gui, a rhe miẹn ghẹ ọ mwẹ vbene ẹmwẹ ruẹ, emwi ma ruẹ ye, wẹ emwi ma ruẹ mobọ gbe egbe o. A rhe nẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ wẹ ne I gu ẹre guan, ọre nọ wẹ orhuọn ọkpa zio, ọ i gui ovbiẹ. I ke miẹn ruẹ zẹ vbe ọmwa. ne ọ mwẹ ekhẹsi ighẹ ẹvbo na, ọmwa ne ọ gualọ umamwẹ ighẹ ẹvbo na, ẹ u khin. Ọ khian ya mwẹ ta ẹmwẹ na ma. Wẹ sẹ. Ne wa ma ye. Ẹmwẹ na ni, ne I khian tama ruẹ na, ighẹ wẹ, I gha wẹ ne I tama Asoaba okhuo, ẹ tie ẹre khuaro. Rhunmwuda ọ rẹn wẹ a gha miẹn otọ ẹmwẹ, evba khian ghi gu irẹn. Te ọ ghi nọ khin vbọ? De nọ ne ẹmwẹ ne I ho ni ta na, ne I ghẹ ghi si ẹtan, mẹ ho na ye okpebọ. Rhunmwuda emwi gha ghi susu ye ọmwa vbe ẹvbo vbenian na, a ghi nẹ ẹrinmwi ọta. Ya ye uhunmwu na nian. Na ye okpebọ, a gha ye okpebọ, emwi ne iran rhirhi vbe ya gu ọmwa, vbene iran rhirhi vbe ya gu ọmwa guan rẹ, a ghi vbe ya ru emwi. Emwi ne ọ i zẹ imẹ tie uwẹ na nian wẹẹ, mẹ ọkpa gha khian okhian ni, ọ do ye na miẹn wẹẹ ẹyẹn ne ọ rhuan ọkpa miẹn ẹre ọ i kpin. Vbene ọ rhirhi gie ẹre vbe ọtan sẹ, ẹ agbọn ya khian yayi. Sokpan a miẹn rre wẹẹ ọmwa na vbe gha ru ọmwa, ọ ya mwẹ avbe ẹmwẹ na, I gha mu ẹn ma ruẹ. Ọtẹn mwẹ, iyo ne u mu rre na, iyo ne ọ maa ẹre nọ. Sokpan ukpa nọ, dọghe okpebọ na i yo. Ya, ẹ na wẹ ke emwi ikpadede vbe ẹvbo na. Ikpadede. Ikpadede bọtẹ, vbene ọ rhirhi ta atamu nọ. Ikpadede gha gu ẹre guan, ẹ dẹdẹ vbe muẹn. Ọ ma, ya yo, ya lele uẹ yo. Ọ ma, deghẹ na ya mu ẹn yi. Ta khuẹ nọ na khian vbe akhuẹ. Ọ ma, vbene ọ rhirhi gha ye, vbene I na gu ẹre guan na. Ghẹ mianmian ẹko ivbi agho, o. Ghẹ ya mu iyẹn ma vbe. Ẹko ivbi agho, o. Ọ ma, a khian wẹ sẹ. Ọ ma. Mẹ ne mẹ kpẹn ni wẹ ne tama wẹ sẹ. Iyọn nẹ. Owiẹ fio, ọkpọrọ ka ọ ke viẹ, a sẹ evba nẹ. Afianma ẹrọ. Wẹ emwi ne emwi ikpadede ni ya lọghọ. Ọ gha kọ ẹre ya rhie kan rẹn nẹ, ẹmwẹ ne ọ ta ghi de yọ. Ọ ma. I gha ta ẹmwata ma ima ya nẹ, ne ọ ghi ya vba ẹre vbe ọ gha wọn viọ owẹ ye otọ rre nẹ. Emwi ne ọ A rhie yo wẹ. A rhie yo. Ẹ i ka na, wẹ sẹ o. Ọ ma o. Wẹ sẹ o. Ghẹ ru mwẹ. Deghẹ wẹ afianma wẹ ne enikaro ghẹ do fi mwẹ unu. Emwi ne ima miẹn vbe ukpebọ na yo, ẹghẹ na kpa mẹ a ke tie ruẹ ne ogie. Rhunmwuda irẹn wẹ I gha ruẹ nian, ugbẹn eso ne a ma na ka ruẹ, ka ruẹ ọhe ye ukpẹko ni, emwi hẹ do vba mwẹ. Ovbi mwẹ, ọ wa de wa ua. Ọ de wa ua, baba. Ọ wa de wa ua, emwi wẹ emwi ne ọ bo kha ẹre. Ọ wẹ ọmwa vbe rrọọ ne onisan khian sẹtin gha rre, ne uhẹ khian sẹtin gha rre ukpẹko ni, vbe ọ gberra wẹ na. Ọmwa ne ọ rhirhi tota ye evba te ọ khian werriẹ. Erriọ gbe ẹvbo ma ma sẹ. Afianma ẹdẹ rrọọ mwẹ ma. Ọ ke ko mwa, ke mwa so vbe ẹghẹ kherhe, ọ wa tota ye eke ne ọ khẹke ruẹ. Wẹ sẹ, aba, wẹ sẹ. Igbinna na gbinna na, I wa kha, I vbe kpọnmwẹ Osanobua, I kpọnmwẹ Udazi, I kpọnmwẹ enikaro wẹ ma ma gbinna kua. Vbene a ya rhie egbe ma, bẹghe ẹre, ọbo ọghẹghẹ dan, ọghẹghẹ dan na wẹ ọmwa vbe rrọọ. Ghẹ ọ wa de wa ua, ọbo wa sunu ye ne uwẹ ta. Ọ na wẹ wẹ, ẹ u hẹ kẹkẹ ukpẹko ni. Ẹ gia fian ma fian. Vbe obọ wu unu ghi nọ, sẹ ọre nẹ, u rhie owẹ ye unu rẹ nẹ. Ma rẹn ovbi mwẹ. Wẹ sẹ, aba, wẹ sẹ. Vbe imẹ vbe rhie igbinna vbe nodẹ, I na wa, vbe wa rhie igbinna ni, I na wa ye ukpọn nọ ba, I na wa yọ, ọ na wa guọ. Agbọn ẹfe na wa, iran na wa mu gbe otọ mẹ. Iran na gha mu osi ba nuẹn. Iran na gha tie enogie gha tọ kpẹre. Enogie gha tọ kpẹre. Iran wa nọ, baba. Ya ye uyi ivie ne ọ bun han. Ivie bun, ivie bun, avbe ivie ni khua ni ma vbe miẹn dẹ. I wa, I wa. Erha do rhie egbe ma ruẹn ni wẹ, ẹghẹ sẹ. Ọnii a te imi ne ọmwa na be, a miẹn na khian sẹ khian. Ẹ nọ. Enikaro wẹ sẹ o. Enikaro wẹ sẹ, enikaro khian kpọnmwẹ. Erha kha igbogbe kua vbe igbinna na, igbogbe kua wa. Mẹ vbe do gha enogie, ọghe ẹvbo na. U gha gha enogie mwẹ, ọ sẹ ẹghẹ sokpan unu ye mwẹ rre. Ah, baba, ẹ o, ya ye wẹ rre, aba. Ọ ma, ọ ma. A gbọbọ ne ọ kpe ne ọmwa, ya ye wẹ rre. Ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ. Ọna ne ovbi ẹmwẹ kpẹn ni wẹ ne I do tama wẹ, ma. Wẹ sẹ, baba. Wẹ wẹ ẹdẹ ẹko, ebi ẹko nẹ. Zẹgẹ, ulẹ, ulẹ vbe okhian, ma. Wẹ sẹ, aba. Wẹ sẹ. Mẹ vbe wo ne okhian okhian sọ. Gha khian, a ma kene ghi mudia ye ọmwa re. Wẹ sẹ, aba. Gha khian, gha khian ghẹ. Ẹkete wẹ ghe obọ ghe unu ghi nọ. Wẹ sẹ, aba. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Eo, enikaro, wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ. Vbene imẹ vbe ya miẹn, erha uwa vbe ya rhie egbe ma rẹn, wa wẹ sẹ, wa dẹ egbe rhie egbe ma rẹn ne ọ maa, wa rhie egbe ma rẹn ne ọ maa. Wa si ọtuatua yọ, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, ne ọ gha rre evba ni banbanbanban. O, wa wẹ sẹ o, enikaro, wa wẹ sẹ. Kọye. Egbe a ye. Ghẹ wa ma ye. Kọye. Kọ. I wẹ ne I kpọnmwẹ wẹ vbe ivbi afẹ ne u ru mẹ. Wẹ sẹ. Vbene u ya rre, te u ya ru iyobọ mẹ, gu mwẹ kpolo, gu mwẹ ye okpa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. I ọmọ miẹn wẹ yi. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ke odẹ ke ide vbe ne ẹvbo sẹ. I rẹn vbe ẹbọ deba asua vbe akhokho, vbe iran guan, iran mu, iran guan wu, wu, wu. Ẹmwẹ ne iran gha ta, ẹmwẹ ne iye ọmọ a ti mu ye ẹko tama ọmọ. I na wẹ a tama wẹ rhunmwuda mẹ vbe tie uwẹ ovbi mwẹ nẹ. I rẹn khian wẹ wọ khian gha re enogie ẹvbo na, wẹ a ma wẹ gie. I rẹn ye ọkhaẹmwẹ ẹbọ, ọ tie mwẹ vbe ne dia. Ọ na wẹ irẹn khian tama mwẹ emwi eso. Imẹ wa ya rhulẹ vbe uwa mẹ ni, imẹ na bu ẹre khian. Ọ na do rhie unu kan rẹn wẹ mẹ ọ khian enogie ọghe ẹvbo na, mẹ ọ khian yẹn ukpẹko. Nene emwi, ọ na wẹ iran mudia yọ mwẹ iyeke ne I ya yan ukpẹko ni. Nene ọ ya tama mwẹ, orhiọn mwẹ ya fẹfẹ na wa gbe ibiẹ mwẹ. I na ya khama iye mwẹ wẹ ghe emwi ne epa ẹbọ khare. Iye mwẹ na wẹ ne I ghẹ gbe okhuo wẹ ẹghẹ gha sẹ, emwi ya gha zẹ idunmwa. Wa dẹghe vbene iyuẹ khare nẹ, wa ko ye udu, wa rhie ye otọ ke ghe zẹ. Rhunmwuda, emwi ne iye ọmwa dẹghe vbe odukhunmwu, ọ gha họn wẹ ne u yin uloko ne ọ tan sẹ, wẹ te dẹghe ẹre. Levba sẹ evba, ọ kha mwẹ ẹbọ, ọmwa ne ọ ma nọ, ọmwa ne ọ suẹn ọmwa lodẹ ne ọ ma ẹre nọ. Ubeghe nọkpa ni ne ọ wẹ asua ba khokho ni, ẹmwẹ ni ọ mu imẹ vbọ. Rhunmwuda I ma ho ne aki ne ọ khian ne ọ khian wẹ. I ma ho ne udia ne ọ ti mu irẹn ne ọ ti mu wẹ, rhunmwuda u dan ẹre nọ. Levba sẹ evba, la wo vbe mwẹ. Zẹ vbe ọmọ ne I ghe wẹ yi, zẹ vbe emwi ne u ya rhie obọ mẹ, ẹghẹ na rhie ebudo na nuẹn, ne u dan ẹre ọse. U gha sẹ owa, tama iyuẹ wẹ imẹ wẹ ne ọ vuọn ne erhunmwu. Erhunmwu a ya gbe odẹ ne erhunmwu ye, erhunmwu a ya khọn ko mobọ ya kẹga. Wẹ ne iyuẹ vuọn ne erhunmwu, ẹ i te sẹ wẹ a vberriọ rhunmwuda eghian ya wa mudia lele ya. Mẹ na nọ vbe rre emwa na ne uwẹ vbe ru iyobọ na na. Ẹdẹ ọkpa gbe iran wẹ lele unu ẹn. Eghian ẹ ti miẹn obọ vbe egbe uẹ. Owiẹ nọ, avan nọ, ota nọ, I ru ẹre iyeke. Wẹ tobọ uwẹ, u vbe dẹ ẹmwẹ obọ wẹ wo, u vbe a le erhunmwu, rhunmwuda erhunmwu a ya gbe odẹ ne erhunmwu ye. Ẹ fi obọ ya amẹ ne ọ roro vbe mwẹ. Emwi a wa fọfua, wa ta vbene ọ ye. Emwi a khuikhui, wa ta vbene ọ ye. Emwi a wa vbe dọba, ta vbene ọ ye. Ẹzẹ, ẹ sa mu owo ba mẹ zẹ. Rhunmwuda okiekie ẹre ma. Vbene uwa ma na, wa ma khian rre. A ọmwa ye ọmwa ne ọ ma, ọ ma sẹ, a ọmwa ye ọmwa dan. Ẹ oghe ye. Wọn. Ẹ oghe. Wẹ sẹ. Ọ ma, ẹdẹ ko rhie gbodo, ẹdẹ ogota ni, iye uwa gha khẹ wẹ vbe owa, do a rrie owa. Wẹ sẹ. Wa khian khian, ẹ ladian ladian. Wọn. Iyọn ye. Ẹhẹn. Wẹ sẹ ye. Ọ ma ẹko. Wẹ sẹ o. Tuju ẹmẹ o. Ye. A ma nọ vuọn ne erhunmwu o. Ẹhẹn. Asua ba khokho. Emẹ emwi ne ye gbe kọ. Ọ gha yan, ọ gha yan, ọ gha yan. Dosunmẹ o, ghẹ yo. Wẹ wẹ, ọmwa ne ọ ghi ọkha mwẹ nẹ, te a ye ugbẹn ọkpa, a rhe mwẹ ẹvbo rrọọ nọ. Wẹ sẹ, ovbi mwẹ, emwi ne I ho ni tama ruẹ, ne I ya gbe ọrriẹ, ọre nọ wẹ, emwi ne a ru fo, a i suẹn ya ye ohan na nian. Ẹhẹn. Ọ fi tama ẹn ta ruẹn ohin igbinna ọmọ ẹn. U gha sẹ owa, u wẹ ne I ye uẹ guẹ guan, khama ẹn wẹ imẹ ne ẹbọ họn, ne ọ ye uvun osisi ne ọvbokhan ghe rrie ovan, khama ẹn wẹ imẹ wẹ ne ọ guẹ guan. Da emwi eso rrọọ ne ọ kan duẹn vbene a ya biẹ ruẹ, ne uwẹ ma rẹn. Sokpan u gha sẹtin họn na rhan aro ruẹ ne u bẹghe ẹre, uyinmwẹ ruẹ na fi werriẹ, ẹghẹ nian wẹ do rhan, u do wu egbe obọ. U do bẹghe igbinna ne ima gbinna nuẹn wẹ eke ne ọ laghe. Igie udu ne ọ gu mwẹ ne I ya guẹ guan na, ọre nọ wẹ I yu ẹhẹn mwẹ, ọrẹn wẹ I sẹtin te emwi ne aro mwẹ ma sẹ, ọrẹn wẹ ọ mwẹ ẹmwata ẹre khin. Kevbe wẹ ohan rẹn keghi to mwẹ rhunmwuda vbe wẹ ẹko iyuẹ vbe na guan na, ọ ke ye vbe ọmwa ne ọ rhie ẹdin, rhunmwuda ọmwa ne ọ rhie ẹdin. Evba te rre evba ghẹ, imọ, evba okhuorokpo ye. Eya, ọ ye lighilighi. Sokpan tama ẹn wẹ mẹ ọ khama ruẹ ne u nọ ẹn. Ọ gha miẹn eku guẹ guan. U gha wẹ ọmwa ne u khin. Ma, Wẹ sẹ, aba. Iyuẹ gha guẹ guan nẹ, ma kevbe dẹgbe rrie owẹ yọ. Ọ ma, aba. Gha khian ma. Wẹ sẹ, aba. Gha khian. Wẹ sẹ. Gha khian. Wẹ sẹ, aba. Ẹ wẹ mwẹ o. Ọ ma, aba. Ghẹ mianmian o, ọ gha guẹ guan nẹ, u dọlọ sẹ edian, do tama mwẹ vbene ọ ye. Wẹ sẹ, aba. Ẹi mwẹ, dosunmẹ o, dosunmẹ o, ghẹ yo. Ẹ tama mwẹ ne iran guẹ, ẹ tama mwẹ, ẹ tama mwẹ, ah, ẹ tama mwẹ ne iran guẹ. Kugba kẹ iya nọ wọ ta, a i khin, tọmọ ne u biẹ mwẹ, u tama mwẹ emwi rhọkpa. Ọhọ, ọhọ. Ọhọ, ọhọ, vbe mwẹ. Wẹ ne I ya ọhọ ẹ? U ghi wẹ ne I ya ọhọ ẹ? Epa agbọn, ọ khama mwẹ, ọ wẹ iran ye kpo, ọ wẹ imẹ khian tota ye ukpẹko ni. Ye vbe ya rri, vbe ya sa agbọn na ẹ, dọmọ ne u biẹ mwẹ. Dọmọ ne u biẹ mwẹ khama mwẹ ye. Ọ kpẹrẹ ike nọ wẹ, u zẹ wan ne mẹ. Ọmọ. Ọmọ. I tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ wẹẹ, vbene I ya ye okpo ebọ na rẹn, te iran kha wu uwẹ nọ o, te uwẹ o, ne u ghẹ lele ọmwa rhọkpa suan ye ukpo. Ye, I ma lele ọmwa rhọkpa suan ye ukpo. Ebo, ọkhaẹmwẹ ebo, ọ gba mu mẹ mudia, ọ wẹ mẹ khian tota ye ukpo ni, u ka kpọ ọghe ne ogie, ọ wẹ iran ye okpo ebọ, ọ wẹ ne I do nọ wẹ, ọ wẹ mẹ emwi ne u khama mwẹ, ne u ma khama mwẹ. Ye la ọ tama mwẹ. Ẹbọ ọtọ ni ma wẹ. Yọ tama mwẹ. Ọmọ, ugbẹn vbe ẹbọ ọ ghi tama wẹ, emwi ya na gue, ẹbọ ọre na gue ya wa. De emwi ne uwa gue? Ọmọ, ẹmwata nọ wẹ ovbi ogie u khin. Sokpan erha mwẹ ọre ọ si amẹ ne ọ si ọnii. Vbọ ya sunu wẹ? Lahọ ogie mwa, lahọ. Ẹvbo ọghe erha ogie mwa, a vbe ka vbe tẹn mwẹ na nẹ. A vbe ta nẹ, a na vbe fian ifi, a na vbe mu ọlọgbẹ wẹ ọ ma, wẹ te ya ebọ mwẹ. Ne u la wo la, u ye obọ ya we khọ. A wẹ na, a ni wẹ na guan kẹ wẹ na, ọ kpọlọ, ọ digua. Nena ba ne uwẹ gha mu, ne uwẹ gha mu ye ke uwẹ ma khian. I khian. Gu mwẹ khama wẹ. Avbe gbe uyinmwẹ ne u yin da erha mwẹ, wẹ te yin da mwẹ. Gu mwẹ khama wẹ, avbe igho ni ya fẹfẹfẹ, ọ mwẹ ke ne erha mwẹ gbọn ye vbe owa. Aba ne u eso ke ẹdẹrriọ a dee ne imẹ ya la ẹkpẹko ni ka o. Eya, te u khian a sẹ eya. Wẹ emwi ne I tama wẹ nian, te u khian a sẹ eya, a ya la ru wẹ emwi a, a ya ru wẹ emwi a. Ẹ ti gu mwẹ, iwu igho ni ya fẹfẹfẹ, te u khian a sẹ eya. Wẹ ti do gbe ẹvbo na, vbene u ka ya gbe ẹvbo na vbe ghe erha mwẹ, u do gbe ẹre ghe mẹ, wẹ ẹ ti sẹtin sunu. Ogie mwa la, igho ni ẹ ti wẹ ya dee ni, ọ gbe ye ọmwa ru. Ọ gbe ye uwẹ ru. Ọ gbe ye ọmwa ru. Ọ gbe ye uwẹ ru. I ka vbe a rhie igho ne ogie mwa. La, ọ gbe ye ọmwa ru. La, mẹ ke na miẹn egbe igho vberriọ, ọ kpọlọ. Gu mwẹ khama wẹ nian. I rhie ovbi ẹghẹ kherhe nuẹn, ne u khian do ya sẹ osa ni. U ma na sae, u rẹn ghẹ ẹvbo na khan ruẹn nẹ. U rẹn ghẹ ẹvbo na, u rẹn ghẹ ọ khan ruẹn nẹ. Ogie mwa. Ẹmwẹ ọkpa a khama mẹ wan, ọ gha sẹ kẹ ọ khin uyi. I rhie na ya sẹ usẹn ke eva ne ọ dee, ne u khian ya si igho na. U ma na si igho na, emwi ne u miẹn vbọ, u ya wegbe. I khama wẹ nẹ. Ma gu nuẹn, I khama wẹ nẹ. Ya wa wu, wa wu. Vbene a miẹn igho, I wa, ya wa yu ta. Vbene a miẹn igho, igho rẹrẹ, usugu igho, igho rẹrẹ, vbene a miẹn yi. Ma te vbe ta ẹmwẹ na nẹ, erha kevbe ikpa rria wa. Oh! Iye mwẹ, iye mwẹ. Osanobua mwẹ, rhie vbe mimi. Vbe a khian khian mwẹ agbọn mwẹ. Ọna wo. Baba. Ee, ọmọ. Ọ sunu? Ẹ o, ẹ i mwẹ rhọkpa. Ẹ i mwẹ rhọkpa. Ọkpa na wa tota fi oko wa vbe dian na. Ẹ ghe ya, ẹ ku ya rẹn okpia tẹ, ọ tẹ ovbi mwẹ. Iya ma. Kọ. Iran o. Iye mwẹ wẹ ni viẹ vbe enu ẹ. Obọ kẹlẹ. Ọ lẹ ne ọ ke kpa iwa rre, ọ ladian. Lẹ nẹ. Wẹ rhie ye evba nẹ. Ẹ i ghi, ẹ na gualọ wẹ na, ne imẹ na ya mwa mwẹ ya. Wẹ ya viọ ye evba, wẹ ne ya rrie ban. Ma. Ee, baba. Ẹ gie wo wa o. Ẹ o. Imẹ wa lele ruẹ na. Okpia miẹn emwi gbe vbe agbọn. Nẹ mwẹ nẹ. Igue rre emwa. Iyo ọgbẹtin. Iyo gba mwẹ ko. Iyo ọgbẹtin. Wẹ gha o. Rhunmwuda, Ẹdo khare wẹ orhu eva ziro. Ọlaghoda i gha rrọọ. Ọlaghoda ọ i gha rrọọ. Wẹ emwi ne a rhan o. Ma gha ya rinmwian ne ọ ye rhie ẹghẹ kherhe ne ima ra ugba aba ni, ne ọ mu ne ima ma dẹ egbe suọ. Ma i gha pay igbava vbe uzọla, igbava vbe uzọla. A do zẹ ọkpa vbe uwu eva, ima i viọ eva na ma ẹn nẹ. I khian ta wẹ vbene irẹn khian ru ne ima ru wẹ. Emwi ọrọre na. A miẹn wẹ wa ta. Ah, nene ugbe wẹ kha, ugbe ne ọ ka ba na ka suẹ ẹghẹ ra. Ẹ i ghẹ, ẹ i do a si mẹ na. Imẹ bẹbẹ agbẹbọ. I vbe dọlegbe kpa nian. I vbe ya imẹ ne ọ dọlegbe mu gba ba vbe mẹ ne vbe a so. Mẹ na miẹn ọnii, mẹ a miẹn vbe nia. Ọ lọghọ. Ne uwẹ ka fi fua ban wẹ ne a ya rinmwian ẹvbo nọ na ne ọ rre ghẹ ne ima nẹ. Ọni vbe de yọ kherhe. Ọ de yọ kherhe. Wẹ gbe ga ima ẹvbo, da emi. A gha ma ẹvbo ovbi ẹghẹ vbe iran na vbe iran na, ne ọ rhie ne ima. I ga sua nẹ kherhe kherhe kherhe, a i vulẹ. A i te do le ya lu ugbọgẹdẹ, lu ugbe aka le ya. Eya gba miẹn emwi rhie nẹ. Vbene uwẹ ta na, ọ te de yọ. Sokpan, I gha i kue yọ. I gha rinmwian, iye ọmọ khin, vbene a ya gu ẹre guan. U ma rẹn ọnrẹn. Ẹghẹ ọghe erha ya khuẹrhẹ ne irẹn ye na. Wẹ erha ọmwẹ mẹ gha nọ, iyayi irẹn a vbe a ye rre, ọ rhie ọnọmwa ta yi. Erha, ẹghẹ ọghe erha, ọmwẹ mẹ erha gha khin. Ne ọ wa rre na. A gha rinmwian kue, ma ya ye kue. Nẹ, vbe ọ rhirhi a ye, igho ne u tọ mẹ, I ma ho ne ọ khian fian wu vbenian na, rhunmwuda iro. A miẹn ikpia khian rrọọ, ọ ma ka. A miẹn ikpia zẹ rrọọ, ọ vbe ka vbe ẹdẹ ọkpa. A gha ya rinmwian, a gbe owẹ ye okpan na ghe vbene okpan kha ẹre. I wẹ kue mọ, tama uwẹ wẹ kue. Ne dia mwa na, wẹ ne ọ ya ru mwẹ miẹn. Ogie mwa ni, ne ọ wa rre na. Emwi ọkpa gha ya, emwi ọ ma kue, ya gualọ eke na ya bọ rre. Ẹ kue. Ya gualọ eke la ni ya mu igho isu kherriọ. Mẹ wa mẹ ni. Uwẹ ọ da la evba na yan. Ọ wa zọ. Egbe muẹn, ẹkete wa zọ. Emwi mẹ ya fian yan, irẹn wa rhie mẹ wa fu, mẹ kẹkẹ, mẹ vbo vbo bọ ẹre. Ọni sẹ ọ ma kẹkẹ, ọ ma vbo vbo. Ya gualọ eke la na rhie igho isu. Na ya fian ra vbọ. Ọni sẹ. Ọna vbe la vbe ọ khin. Ọ vbe ọ miẹn ni, wa ghe ẹko a vbe rre ni. Ẹko a rrie ni. Ọni sẹ na. La ọ. Ọ wẹ, ọ fian mwẹ igho gbe, ọ wẹ mwẹ igho gbe. Ọni sẹ. Ẹ ghi yo yo la ọ. Ọ wẹ irẹn ọre rri irẹn. Ọ wẹ ghe rri irẹn la ni de ne ukpọn ma ta ye. Nani, ẹ ghi yo yo gia sọ ghẹ ni ra ye. Ovbi ọkhan nọ. Ọ mẹ wẹ a mẹ nẹ yo. A i ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa. Wọ ro sa yi. Ọni sẹ na. Wọ ro sa yi. Ya gualọ eke la ni ya mọmọ. La wo wo na la. Ẹyi mwẹ, do su mwẹ o, do su mwẹ o, ẹyi o. Ogie mwa tọ kpẹ. Ena mwẹ gu mwẹ guan uwa. I na khama ẹre na wẹ ne I tobọ mwẹ lele a dee, zẹ vbe iye ọmọ, ne I do rinmwian. Ogie mwa, I guẹ na khian gualọ a wo wo. Ẹmwẹ na ye uwa dee. I ka gu ọdafẹn wẹ guan nẹ. I vbe rhie usẹn ke eva nẹ, vbene ọmọ na ru vbene I khare, uwu uwa, eke ne ọ sẹ eke ne ọ rra mwẹ gbe uwa, I ya khian otọ ne ọ gbe vbe. I ka khama ọdafẹn nẹ. Ogie mwa, ena mwẹ gu mwẹ guan. Irẹn ghẹ usẹn ke eva u khama ẹn, sokpan evba zẹ ne ima na rre ogie mwa, ọre na khin wẹẹ, ima lele ugbo iga, lele ugbo ọghẹdẹ ọghe ima, emwikemwi ne ima gba, ima vbe do viọ ye otọ la wo wo. Okhuo, I wi gu ọdafẹn guan nẹ. Vbene ọmọ na ru vbene I khare, ikpe ma wa yan ẹvbo na rre. I ye ẹgbo ya hin otọ ne ọ gbe vbe. Ọdafẹn wẹ, iran te do a khẹ emwi sẹ yan ẹvbo na, vbe I khama ẹvbo igho, ne ọ sẹ ovba ne ọ rhie igho rre. Wẹ do a rinmwian mwẹ ba. Ẹo, mẹ te vbe igho ni gu uwa nẹ, ẹ wẹ na rhie mwẹ a die okhiako. Uwa i rhie mwẹ a die okhiako ba. Ogie mwa, ẹgbọmọ ghi ni diguẹ lahọ. I khama ọdafẹn wẹ nẹ. Ẹ i ghẹ gua, ọdafẹn hia ya vbe ọkpọghọ zọghọ. Ẹ? Ọdafẹn wa gha wẹ, ẹ? Ẹghẹ na, ẹhian ti danmwẹ. Ẹghẹ erha mwẹ, ẹ ni khin. Igho ni, I bu ẹdẹ ne uwa nẹ. Ọ na gberra ọsẹn keva nọ dee. Emwi ne I gha ru uwa, a yan mwẹ eso vbe oha. Ẹgiẹgiẹ, wa kpa wan na rre. Uwẹ ni sẹ jẹ wa gie wọn nọ do. Oya, kpa, kpa, kpa wan na rre. A ye rhie igba mu ẹre uwa. Te iran ma gbe uwa tie mwẹ, but wa do rhie ne iyota ye ukpẹko vbe ọ do tie mwẹ ladian. Te uwa mu igho rre. Wa bọ wan vbe owẹ. A miẹn emwi khọ ne ọ ma ma. Wa kha vbe okun gha khian wa ye. Evba guẹ yọ ọmwa ta o, ẹ a khian vbe gha sa ye. Wa i khian hẹ, ekpa ẹkẹ ne u wo ye. Nẹmwẹ, ehia ni yo, iran ma miẹn emwi rhọkpa rhie mẹ. Isọghọ sẹ mwẹ na, ọ wẹ emwi rhọkpa rrọọ, isẹ ne ikpogieva, ọ wẹ emwi rhọkpa rrọọ. I na vbe a rhie osusu ne ikhuo ẹvbo koko. Isẹ evba ni, iran wẹ ima rherhe ta ghẹ iran vbe rhie ne iye ẹki na dẹ ẹse nẹ. Egbe hia wa wọ mwẹ nẹ, ma rẹn na khian ru hẹ. Vbe a ya ghe ọna na? Egbe wa wọ mwẹ. A i mẹ na vbe gha vbe ọghẹdẹ na, de ne ọ vbe wo rrọọ na vbe, ẹmwẹ ọkpa ma he wo. Mẹ, ọmọ. Emwi ya ye na. Ore nẹ. Vbene a gha ta ẹbọ, ọghẹdẹ ne ọ deghẹ ọ wo. Ẹ i ye na, ọkpa ma he wo. Ma he wo. Baba, iye. Vbene uwa fi mu obọ fianfian ma rẹn na, ne ọ ma gu uwa tama mwẹ. Ma vbe, a vbe a mu emwi lẹ emwi wẹ, ẹ wẹ rọ. Miẹn I wa dee vbe owa na, wa i wa mu ẹmwẹ, wa i ta ẹmwẹ ne uwa ka ta, wa wa fi ẹmwẹ werriẹ, wa dẹghe mwẹ ye. Ọmọ sẹ dee, ẹ mu mọ ye. Wo mẹ sẹ, a wo ne wan gbẹn so. Ma vbe iye gba gba zẹ. Iye ma vbe iye wa, ma vbe iye gba zẹ. Wa o ma mu o. Wa yayi. Ẹ, vbene ọkpa rọ te ọre mwẹ, ẹ sẹ ma yan ẹre. Ye. Te emwi rhọkpa rọ wa tama mwẹ. Rhunmwuda a ya kpitan wo be ọvbokhan gha wan, ọ gue ne iwan rrie evbare. Ẹmwata nọ. Sokpan, iye ọzọ gha mwẹ, ẹ i ma zẹ. Vbene a la odaro ya rre ẹdagbọn ima ya ẹre. Iye ma vbe gba zẹ ne ọ ka ma vbe yo. Wa yayi ye. Ẹ ya. Wa yayi. Oko mwẹ mọ sẹ. Imẹ na dobọ vbe to ghe ma wẹ, erha vbe to ghe ma wẹ. A, uwẹ ma fa ko ma wẹ ma yo ya lo vbiẹ. Ẹhẹn. A, na ka ya nia tọ imẹ. Ai, ma gba zi o, ma. Ọmọ. Kọ baba. Yo. I wa dẹ vbe uwa na wẹ ni. Ẹhẹn. Ọ. Vbe ẹghẹ hia nẹ nia. Vbe ẹghẹ hia ma gbọn mwẹ. Iyo wa ha mẹ ma na. Iyo wa ha mwẹ. Emwi rre, a ma miẹn okhamwẹ. A miẹn okhamwẹ na nẹ. Ya la owa. Ya la owa na. Kọ. Ọye. I khian rhan okhokho ẹmwẹ ma wẹ. Kẹdẹ vbe a do gha nọ vbe ima vbe ra ta, vbe ima vbe ra ta, vbe ima vbe ra ta, ma mu lẹ enu. Emwi ne ima mu lẹ enu, ẹ i ru ne I tama wẹ na. Enogie ne ọ ya vba nikaro nii, ẹ i ra gha winna lele. Avbe ugba ba ya fẹfẹfẹ ne enogie mwẹ, erha gha ọkaolotu. Iran gha ghi suẹn nẹ, ọ mu a rrie ore eko ne unu ẹmwẹ ọ ya khian, ọ rhie igho ne enogie. Emwi eso na do ye egbe kan egbe, ọ ghi ya khian igho ni ọ na ya ru emwi ne ọ ya ru, ọ ma ghi miẹn rhie ne enogie. Enogie na do a si. Ọ wẹn ọmọ enogie khin. Sokpan erha ghi rinmwian, ọ na rhie ẹghẹ nẹ. Ne enogie i ya kpa rrie ohọn nian, ovbi ẹre do yẹn kete, ọ wẹ sokpan erha do rhie igho rre. Ma na la otọ, ma na la uhunmwu, ma na gualọ igho, a ma miẹn. A na ya rinmwian, a ma kue, a viọ emwa ya rinmwian, wẹ rhurhu gbain. Ima i wẹ guan na, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe, ọ rhie ne erha wẹ ne erha do rhie igho rre. Erha ma rhie igho rre, irẹn khian ya aro khin iyeke. Ọ ru ma ne ima siro siro ke ẹdẹ ra deghẹ ne a ya miẹn igho. Mẹ tobọ imẹ la ẹre ya gualọ igho, I ma miẹn. Ugbo ikhuo ẹvbo ne iran rhie igho mẹ momo, iran ma miẹn, ebo avbe ọse mwẹ hia, ma miẹn ne ọ rhie igho mẹ momo. Ọrọre afianma ne erha wa fian nọ, na ro yo ke ẹdẹ ra dee. Ọ khẹke ne I gu wẹ rẹn. Iye, ena ya wa wa mu lẹ ne imẹ kẹghẹ rriọ a dee. Wa vbe gu mwẹ guan ye. Ọ ya mwẹ wa tama erha wẹ ọ khẹke ne ima gu wẹ. Rhunmwuda kpogho kpogho ọdiọn wan ọvbokhan wan. Ọ yi mwẹ wẹ na. Ọ ma vbe ya dẹ egbe dọlegbe ya yi. Iya, wẹ ne ukpe ne ima ke rinmwian kẹdẹ rriọ a dee. Ọ wa ya obẹghe ra. He, ọ ye ne a dẹ egbe sa mu rhukpa ba ẹrẹn. Ọ dẹ egbe wa mu vẹn kpri. Iye ma ghi khian na ẹ na. I ma vbe mwẹ o. Ọ ya mwẹ wẹ na gu wẹ. Iye na wa mu lẹ ne imẹ kẹghẹ rriọ a dee. Ẹ na wọ khẹke ne uwẹ. Ọ sẹ ne na wẹ ne I tama wẹ. Mẹ vbe khian na ẹ na. Ma rẹn o. Ma rẹn egbe wẹ ma rẹn na ya lọlọ ugho wẹ gua nogie, ẹdẹdẹ egbe na ya lọlọ ugho. Owa ọmwa khian fian ye odẹ na ya rinmwian enogie. Iye a ya gualọ. Na rhie giẹ. Ne uwẹ na vbe a mwẹ ọvbokhan ọse, ne uwẹ rẹn ẹghọ vbe mwẹ igho, u vbe gu ima vbe tae, erha imẹ wa ọsẹ rhunmwuda egbe wọ mwẹ nẹ. Egbe wọ mwẹ nẹ. Ọ ta mwẹ tie ruẹ, ọ khẹke ne u mwẹ. Akhabokun gha khian vbe ye. Evba guẹ ọmwa ta o, ẹ gha khian vbe gha sa ye. Evba guẹ itẹ ne ọghọmwa vbe gha sa ye. Iyo na guẹ ọmwa zẹ o, ẹ gha khian vbe gha sa ye. Evba khabokun, evba khabokun gha khian vbe ye. Evba guẹ ọmwa ta o, ẹ gha khian vbe gha sa ye. Evba guẹ itẹ ne ọghọmwa vbe gha sa ye. Iyo na guẹ ọmwa zẹ o, ẹ gha khian vbe gha sa ye.